Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. E bagi maramari diyé enkor uore. Uore mane asmanot no, onte bere hoóde héçe ekkán farar mazé, Antala Batala hoóde ekkán zagar mazé. Rohingya háitzon, maiyafuain, morotfuain, alitte enjo hoóde, híyanottú uçí, Rengun Dhaingor eçe bútore zaiyóre dóra háiye. Nasta. Nai de ottót. Nai de mottú baró hána mo óileyo bála. Baki raká aró bútore beci hotá, hóbor ókkol, hotá ókkol asé, ziyánor mazé niki añára zeddúr foijjonto buzáiyóre zai fari. E bagi hoódde añárattu maramari soler uore. Foila ekka ekka soillíl, yá beci soler. Te ekka ekka soillíl beci soler en hoódde, ekka ekka soler de yían, decóitta ókkole hóbor diyé, uor mikká guli maramari óiye hoódde yían, abbar bec hóbor diyé, kainsu kaiye telifón mazé riport lodde, eçe hoódde ki, hodói añárar loiyóre militari loi maramari óiye de uore. Goto ek bosór, der bosór fán tiyat. Mane, kiyá Rohingya loi problem soler de héçe bútore, Mog óilde ek lombor tal háçoinna, ítara tal háçar de tollai military ttú ítara koireng goríyore dec azad gorí loi féledde Rohingyare bad di. Te cis híyanor bútore ítarar loi Bormar loiyóre Mog loi ettefak óiye ek bosór fán tara de asé larai tiya gera raikké. Ek bosór der bosór baade abbar ibá cúru goijjé en hoódde, ibá kainsu kar mukottú hoódde. Biccác hoddúr fore buzá zaibo. Ar kissú maincé hoitó saádde ki yían kainsu ka hoódde óileyo, kissú maincé hoódde ki hoódde yían, WY loiyóre manúic maramari diyé de WY ola bekkín. Okuleyo duni party hoódde WY ola maramari diyé de ítara en hoóra. Baki raká ehón foijjonto hon moijjé hon fuitte aijjó hóbor no aiyé. Zok. Nasta hoidde yían ki en hoilé, maiyafuain beci, morotfuain hom. Fañszon manúic tuaiyó no fare enkor, zin Rohingya háitzon, fañs ar háitzon foijjonto dóra foijjé, kintu fañszon tuai no far, fañszon dáiyoi, ar bakigin de asé, asé. Toi, immigration-or átot eriya. Tóile, yíantu mac dui macor bútore 500 hañsahañsi maiyafuain, morotfuain, gurafuaindor bútore korib 350 foijjonto juan maiyafuain Mogor átot foóñiccé goi, alhamdulillah. Toi perecanir hóbor eriya. Tara zodi ze mone hoó en goríyore zannan eri dile hoódde ki, alhamdulillah, zannan eri dile bála. Toi mago, ma bafe di félai faijjé de, añárattú de fet furer. Ma bafe di félai faijjé de. Añárattú de fet furer. 350 foijjonto juan maiyafuain. Kule hale milaiyóre 500 foijjonto. Tóile híin óiye de loizoinna, sale but ziyán loi loigiyé, híyan óilde Mog. Ken? Híyan óilde Moge loigiyé de, buto Mogor, rasta dahóinna ziín asé, híino Mogor, Mog. Tóile Rohingyattú koumottú buzá foribó de ki, Moge ki añáráre loizai der? Thiañ ólor dórat der, nuksan ó gorer, zulumi ó gorer. Ó bazi ókkol, Moulana Salam sáb asé né nai hoó zani, Allah rahmot gorok. Íbaye hoódde, tur mas uggúare fouror e hañsattú dóillam. Hóde dhak mari hoilam, hóde, "Ó tur mas, fanit toré eri didde, ekkú dhufo hañsat zabi, abbar abi." Maiyafuain hóde íbayó héndilla, tur mas eri diyé fán fanit, tur mas íba abbar firi aibó fán laanne fani faile. Maiyafuain hóde íba átottú eri dile héndilla. Zaibói de zahar mazé, hóda sindi. Juan maiyafuain. Hone keén goré? Allah dile lafot tái bout maincé natiyain faiyé de asé. Lafiri, laf, laf. Lafot tái bout maincé faiyé. Toi, to hono ma bafottú ehsas noór di féler, loizar goi. Dedde hare Mogore, "Ó bái na, mamu aijjor fua sai, torá áte áte gosái dilam," en hoi zargoi. Toi Bormar sorkari ham goredde manúic hín beggín uaicca. Uaicca mane óilde ítara hána lona solafira loiyóre bou fuain loi beci tokolifot. Kiyá? Dec báñgi giyói de, kiyór hotá kiyé nofúnedde. Zaré ze ze mone hoó héen gorédde, zendilla mone hoó héndilla goríbo de. Zaré ze ze mone hoó héen gorédde, zendilla mone hoó héndilla goríbo de. Honó bisar nái de. Endilla ottór mazé, endilla musolmanor maiyafuain hoóite faro. Añára eçe gaar bicólla bóliyore musolman ókkol hoikká hoikká zagói. Inde bekkúne zane de hotá. Tóile baki hítarattú uggúa hotá nái, riti ribac nái. Musolmanor maiyafuain zodi lof faiyé en hoilé, aró cúndor cúndor uggúa basi basi faiyé en hoilé, bekkúne Alexander bóle. Alexander ttu uiththé de, hítarar yíanor en hoiyé, interview dedde héçe. Toi keén keén gorér no gorér hoódde híin Allah behétor zane bas. Allaye tarár izzotoré basai rakók. Toi baki raká maa bafor hom morok, héen eriya. Hoibar kessú nái, bout 17 bar, 18 bar, 1000, 2000, 3000 bar hoi baade ó dedde óile híinde uzzoti gorédde ítara. Añár zer fuaindóre, añár zer fuare Moge burai gorók, kafere burai gorók, tuáñrattú keén en hoiyóre dedde aiyí. Toi étalla hoidde ki, bakigán zi loiyóre, maa baf loiyóre, bái boin loi share goríyore goríbo ziyán gorá foré yían. Tuáñra ó dua goró, maiyafuain hóde miskin. Ítarar uore zudi zulum ódde óile, maa bafe ki yían ziyór gan hoi farer niya? Beci hotá guccá sáñte, lekin nohoir hotá iín. Abar dusra pointot zai. Toi ek kuttaye, uggúa kuttaye anda basai nofarer. Kiyólla? Hawalla buli. Tóile hoódde ki ehón hoóde hawaye ki anda fare né? Ya, kuttaye ki anda fare né? Hawaye né anda fare? Ehón hawalla buli óre kuttar anda no baser en hoilé kuttaye anda no fare. Kuttattú asóli anda asé de. Kutta januar eriya. Kuttattú ki asé de? Asóli anda asé de. Uwá duwá asóli anda asé. Hín basai no faredde. Basai no faredde hín. Toi ehón kuttaye áñçi uzu gorí háñçi to sailé mottor hawaye anda sai kuitta mare. Eçe ke ficotti gula duwa, beteri duwa buli hoiyóre kuitta mare. Kuitta maille ehón toi kuttaye hawar dhore uzu gorí nuáñçe. Keéngorí áñçer? Fundit mazé fun meçit góci góci óre áñçer. Fun meçit, anda meçit bazai didi, bazai didi óre áñçer. Hawaye fici fici duñrar. Te yián hoito saidde ki, kuttaye anda basai no farer. Halla, hawalla buli óre. Lekin kuttattú ekkán endilla plan nai de, hawa ibáre añí keéngorí dóriyum. Hawa ibáre keéngorí háiyum, ar hawa ibáre añí attack keéngorí goríyum, endilla kuttattú honókkan ki nai, mind nai. Rohingyare, Rohingya ókkolore, Rohingyar thaimedore, Rohingyar systemore, Rohingyar thaimedot ham goredde ítarare, ar ítarar dase systemore, tarar maincóre, iman ítarar har hal halotor uore oinno oinno hawa ókkole dase endilla kuttadde, endilla kuttadde. Ítarattú ekkán mindor mazé endilla ekkán cis nai. Hondilla cis? Ziyán niki ibáre hawa ibáre keéngorí dóriyum. Burai goredde inore keéngorí dóriyum, ar hínore keéngorí plan gorí óre dase añára háiyum. Endilla honó ekkán plan nai. Cis yián goró. Anda meçit bazai diyóre nuáitto. Fun hoó zaiboi, fun era zaiboi. Ki ói zaiboi de? Anda meçit bazai di háñçar mazé fun era zaiboi de hoói udda no faribá. Te tálla buli óre ki goró? Meçit bazai di nuáitto. Endilla ekkán saibó ó, endilla ekkán sai bano, endilla ekkán system bano, ziyánor mazé niki tuñí hawa kuttar fun sai kuitta maredde ibáre dóri faro. Beci zoruri. Ó bi bout zoldi. Yá 2 bosór age gorá foitto de yián, yá báfo dóil udda golot, héçe zodi aró taáker goró dóile golotor uore golot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.